Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Удмурт кылэз дышетонын выльдӥськонъёс. Туэ тулыс Удмурт Элькунысь прокуратура дышетон но тодос удысъя федерал службаен радъям эскерон улсын кат тӥянъёс шараяз. Удмурт кылъя, литературая но мукет йӧскалык кылъёсъя куд-ог учебникъёс кун программа улсын ужась федерал списоке пыртэмын ӧвӧл. Озьы со дышетскон книгаосты уже кутыны лэземын ӧвӧл. Кызьы мытозы выль дышетскон арзэс удмурт школаос, таяз адӟытонамы. Эгра ёросысь Сеп школаысь дышетӥсь Татьяна Селивёрстовалэн удмурт кылъя пӧртэм пумо книгаосыз. Трос выльёсыз, берло дыре поттэм учебникъёс, книга ватсэтъёс, шудон пособиос. Дышетӥсь соосты ачиз люка шедьтэ, пӧртэм конференциосысь, Ижкар лавкаосысь басьтэ. Книгаосыз пӧлын катэз тӥясьёсыз но вань шуыса паймемын. Малпасько, со, наверно, не милям уже йырвисёнмы, а вылӥын сылӥсь адямиослэн, если милям вань ке луонлыкмы дышетыны анай кылмес анай кунамы бен ведь, значит, малпано дыр, кызьы ке, может, всё-таки разрешение мед луоз сыӵе. Тани кӧня ке арня гинэ кылиз на, и если сыӵе сюлэмшугъяськонъёс вань ке, конечно, табере кышканы но кутсконо. Валантэм югдур кылдэмын туэ поттэм учебникъёсъя. Котькуд дышетскон книгалы ортчыны кулэ трос эскеронъёсты, куронъёсты быдэстоно, ньыль пумо федерал экспертиза ортчоно, электрон ватсэтъёс, пособиос дасяно. Соку гинэ учебникъёсты федерал списоке пыртоно луо. Выль книгаосын югдур тросаз улосъёсын секыт. Россия президент бордын ужась йӧскалык политикая кенеш тулысозь ни вань могӟетъёсты палэнтон сярысь огкылэ вуиз. 1-тӥ южтолэзесь отын гожтэмын, сыӵе поручение сётэмын федеральной министерстволы, соос кулэ тӥни та юанэз пертчыны, учкыны и сыӵе эффективной система лэсьтыны, асьме региональной учебникъёс мед каньылгес пырозы тӥни та федеральной реестре. Буйгато элькунысь дышетонъя министерствоын но. Кышкатскыны мугъёс ӧвӧл, прокуратураен дышетскыны лэзьымтэ книгаосты туэ воштозы. Туэ школаосы вуозы дышетскон пособиос, со ньылетӥ класслы дышетскон пособиос удмурт кылъя но лыдӟон книгая, и озьы ик «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» линияя нырысетӥ, куинетӥ, ньылетӥ но тямысэтӥ класслы дышетскон пособиос. Но мынам вераме потэ, та дышетскон пособиос учебник кадь ик дышетскон программалэн вань разделъёсызъя лэсьтэмын. Выль дышетскон аре удмурт школаосы куать пумо пособиос вуозы на. Ӧнерчиослэн пусъемзыя, таӵе воштӥськонъёс тодон-валан сётонлэн ӟечлыкез вылын уз шӧдӥськы. Александр Бикузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы азьланьтӥсько дышетон учреждениосты пӧртэм пумо кышкытлыклэсь утён ужъёс. Озьы, мынӥсь ар ӵоже 93 школаосын видеокамераос пуктэмын луозы. Со сярысь ивортӥз дышетонъя но наукая министр Алексей Мирошниченко. Та дырлы 86 процентаз дышетон учреждениос нимысьтыз охрана улын, видеокамераос 35 процентаз гинэ. Камераосты пуктон ужъёс азьланьтӥськозы, со понна элькун бюджетысь коньдон висъяськоз. Мынӥсь арын видеочаклан тупатэмын луоз 100 котыр школаосын. 500 улонниос висъямын луозы туэ «Молодёжная квартира» программая. Соин ӵош элькун программае пыриськыны мылкыд каризы ини 1700 егит семьяос. Та дырлы тужгес трос куронъёс Ижкарын улӥсь семьяослэсь кутэмын. Озьы ик программае пырисько Дэри ёрос, Можга но Воткинск каръёс. «Молодёжная квартира» программалы луыса, застройщикъёс 15 процентлы ичигес дунын квартираос ӵекто. Таӵе луонлык кылдӥз лэсьтӥськисьёс но кивалтэт куспын нимысьтыз кутэм ужкагазлы луыса. Со сяна, элькун бюджет ас вылаз басьтэ улоннилэсь 10 процентсэ дунзэ. Озьы ик куинетӥ пинал вордске ке, висъяське на эшшо одӥг субсидия, со 300 сюрс манет. Программалэсь нырысетӥ люкетсэ быдэстон понна элькун бюджетысь висъяны чакламын 100 миллион манет. Огкылъёс кутэмын укмыс застройщикъёсын. Сарапулысь эмъяськоннилэн гемодиализъя ёзэтаз 15 выль аппаратъёс басьтозы. Солы луыса 30 висисьёслы нуналлы быдэ юрттэт сётыны быгатозы. Со сярысь ивортӥз тазалыкез утёнъя министр. Та дырлы диализъя сизьым центръёс ужало. Соос интыяськемын Сарапулын, Ижкарын, Воткинскын, Можгалан но Глазовын. Алексей Чуршин пусйиз: Сарапул каръя ӵектосэз улонэ пыӵатонлэн радлыкез эскериськиз пӧсьтолэзе элькун тӧро дорын ортчем кенешын. Проект быдэстэмын луоз инвестициослы луыса. Алексей Чуршинлэн верамезъя, инвестор дась воштыны эм оборудованиез, искусственная почка нимаськись аппаратъёсты. Чакланъёсъя, воштӥськонъёс кутскозы мынӥсь арын. Ӧнерчиослэн эскеронъёссыя, гемодиализлы кулэяськонъёс арысь аре йылозы. Уго арлы быдэ 15-20 адямиослэн пуш пекля висёнзы шараяське. Гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерстволэн выль кивалтӥсез. Со сярысь ивортӥз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Министерствоен кивалтыны юнматэмын Шаркан ёрослэн тӧроез. Та интыын Александр Прохоров воштоз Сергей Токаревез. Тодады вайтом, со ортчем арысен министр но вице-премьер луыса ужаз. Сергей Токарев озьы ик кылёз элькун кивалтэтын. Ватсалом на, Александр Прохоров вордӥськиз Шаркан ёросын, йылпумъяз гурт удысъя академиез, ужамын колхозын но, дышетӥсьын но, «Путь Ленина» газетлэн редакторез интыын но. 1998-тӥ арын Шаркан ёрос администрацилэн кивалтӥсез луиз. Бӧрысь 2006-тӥ арысен но та дырозь Шаркан ёрослэн тӧроез вал. Дэри ёросысь «Урожай» стадионын «Комос» группа огазеяськонлэн гужем спартакиадаез радъяськиз. Озьы ваньбур поттон удысын ужасьёс азинлыко луэмзэс возьматӥзы спортын но. Пыр-почгес Валентина Русаевалэн ивортоназ. «Комос» огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя радъяем ӵошатсконъёс ӟеч сямлы пӧрмемын ини. Арлы быдэ отчы пыриськисьёслэн лыдзы йылэ, туэ бускель улосъёсысь но вуылӥзы. Сюрслэсь ятыр спортсменъёс нюръяськизы капчи атлетикаын, канатэз кысказы, ӟырдыт нюръяськон пуромиз семьяос пӧлын но. Азьвыл дасяськытэк та ӵошатсконъёсы пыриськыны секыт. Ночной сменаен но мыноно ке, всё равно ветлӥськомы, время шедьтӥськом кӧня ке. А если кыкетӥ сменае мыноно ке, всё, уже тэ ум ни быгатӥське. Ну, кызь. Нылмы тренировкае мынӥсь, раз мынӥсько, второй сменае ке ужан мынӥсько, ӵукна ветлӥсько. Котькыӵе удысъёсын вормонъёс басьтыны юрттэ спорт но. Соин та ӵошатсконъёсы асьсэос кивалтӥсьёс но мылысь-кыдысь пырисько. Нош со дыре Дэриысь стадионын кужымзэс мертазы зэмос воргоронъёс. Огкылысь ужаса, ӵошатскыса, вормыны но капчигес. Малы оскод? На силу, надежду нашу. На дружбу, на коллектив. Зол-а коллективды тӥляд? Пока что дружный, сколько лет работаем уже, дружный коллектив. «Комос» огазеяськонэн радъям ӵошатсконъёс туэ тямысэтӥзэ радъяськизы ини. Тросэз пусъё: ужрад зэмос праздниклы укша. Уго ӵапак татын, одӥг сюрес вылын, пумиськыны быгато кивалтӥсь но, огшоры ужась но. Очень правильно, если бухгалтер встретится с менеджером по продажам уже не в формате деловых отношений, а в формате где-то на дорожке, в спортивном зале. Неформальное общение сплачивает коллектив, оздоровляет коллектив спорт. И мы уже много лет занимаемся этой темой и планируем не останавливаться. Котькыӵе ӵошатсконъёсын сямен ик, татын но вормиз кужмоез. 15 командаос пӧлысь ваньзэс азьпалтӥзы «Удмуртская птицефабрика» огазеяськонын ужасьёс. Туннэ ини соос нош ик выль стартъёсы дасясько. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Глазовын лаптаен шудонъя Россилэн первенствоез ортчоз. Отчы 15-17 аресъем нылъёс но пиос пыриськозы. Шаермылэн уйпал шоркараз 250 пала спортсменъёс люкаськозы. Куриськонъёс ыстӥзы элькун ӵошатсконъёсын вормисе потэм командаос. Озьы ик Ярославль, Москва, Тюмень, Челябинск, Новосибирск, Оренбург каръёсысь, Башкириысь командаос. Спортъя праздникез усьтонлы сӥё-дано ужрад ортчоз 12-тӥ гудырикошконэ, нош ӵошатсконъёс 20-тӥ гудырикошконозь. Киров улосысь Слободской ёросысь Гырдор гуртын удмуртъёслэн Выль ӝук улос праздниксы ортчиз. Отчы бускель шаерысь тросэз ёросъёсын улӥсь удмуртъёс пыриськизы. Кисьмам емышъёслы но выль ӝукез веръянлы сӥзем шулдыръяськонэ элькунысьтымы но делегация вуылӥз. Праздникын адӟытонъёс, вузкаронъёс радъяськизы, ватка удмуртъёс вашкала сям-йылолъёсъя ӵошен шулдыръяськизы, мылкыд басьтӥзы. Кельшиз. Бадӟым уж лэсьтэмын со. Со кулэ отын улӥсь удмуртъёслы нырысь ик, ну и, конечно, со возьматӥське, асьмелэн сямъёсмы, йылолъёсмы возьматӥське егитъёслы. Соос мед кылёз соослы сыӵе асьмелэн сямъёсмы, мед адӟозы шуыса. Соиз умой. Нош Ижкарын «Рыжая красавица» вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетэз мытэмын. Ужрадэз дасясьёс зарни йырсиё нылашъёслэсь куронъёссэс куто. Та дырлы конкурсэ пыриськыны мылкыд кариз ни 23 мурт. Куронъёсты кутозы 30-тӥ гудырикошконозь. Вераны кулэ, ужрад арлы быдэ ортчись «Рыжий» фестиваль улсын радъяськоз. Соку зарни йырсиё чеберайёс куспын ялэм вожвылъяськонлэн финалэз луоз. 13-тӥ куарусёнэ быръемын луоз одӥгез, та нимлы тужгес но тупасез нылаш. Та дыр понна ваньмыз. Кутскем нуналлы йылпумъянъёс лэсьтом ӝытазе. Ӟеч луэ.